Tapi amak-amak tu berang. Manga tapi amak-amak tu berang? Bungo cinto lalu, hati Sajak Gunuang Marapi. Sagadang apo, Dang? Sajak Gunuang Marapi. Sagadang talu apo, Dang? Lu ado labiah talu, lu capek banget talu. Itu kan jangan talu sudah, no. Ini sagadang apo? Yo, ado labiah talu. Yo, talunyo tu sagadang apo? Kalau ado labiah talu, no. Ayolah. Sagadang. Tuh, lambek biji, biji lambek lah. Salah, no. Biji salah. Sagadang. Talu apo, Mak? Talu apo, Cak, Mak? Sagadang talu. Talu tu, kan? Ayo, talu itu, Cak, Mak, tu. Oh, betul. 100 sudah ada. Ah, ambil hadiah kau, Mak. Yang mana tadi? Yang mana tadi? Oh, yang tu. Jadi, yang tu salah tunjuk. Sagadang talu iti. Sajak Gunuang Marapi, sagadang talu anso. Udah godang aja. Nanti godang mana? Ada sepak tu. Oh, ada dua tu. Ada. Udah cukup besar ya. Spesial buat tuan rumah yang berbahagia. Selamat datang para penontonnya. Spesial buat adik kita, Aga. Alun aja. Apa lagu ni? Apa? Onde, onde, amak, amak ngaleh onde, onde. Ado ngaleh onde di siko, Mak? Apo, Mak? Kadang ado sosis bae tak kiro. Onde, onde tak pakai kiro. Nan lambek ubi tu ado tu, bagai. Nanti ado satu mak kopi se baru tibo baru. Ado semangko dak bagai tu, roti dak bagai tu lah. Pokok ado snack boleh. Ado juo. Cubo minta apo nan dak boleh. Pokok mak tu di rumah lah. Apo nan dak, nyo dapek tu. Iyo lah, Mak. Iyo, kato maknyo. Anak tu galak kan? Yang pakai kacamato tadi, yo. Babayo ko, yo. Roti. Oh, ndak. Apo lagu tu, no? Ondeh, Mak. Lanjutnyo apo, le? Ondeh, Mak. Ah, yo, itu tadi. Dek apo, Mak Uda? Hah? Amak Uda apo? Yo, Mak. Hah? Ah, iyo, iyo. Yang surang ko panik, Mak. Baru carai, Mak. Yang duduak, Mak. Ko baru carai, Mak. Yang ketek, Mak. Yang ketek, Mak. Baru talak, Mak. Den nan takicuah dibueknyo, mangako DJ ndak namuah bunyi-bunyi. Oh, manggang rokok patik nyo, yo. Elok-elok ni. Ah, iyo. Ko lagu DJ, jan buek malu kami baduo tu lah. Den nan takicuah dibueknyo, inyo urang awam nan sado gilo. Ada. Oh, iyo. Oke, iyo. Den nan takicuah dibueknyo, inyo urang awak lah samo-samo gilo. Langsung duduk sini dah. Udah dapek lamak di situ. Ya. Ya. Elok-elok duduk ya, ya. Ya. Jangan jongkok dak ya? Ya. Ya. Ya, jongkok, jongkok, ya. Terima kasih. Oke.